Phom Konyak khan bi staff rotation te gana ga thakile ami bishi khushi pai. Moi aji yate topic tu tinta ase, hoile bi tu kobole service tu duita ase. Etu karne moi etia tu one half kobo, aji rati one half kobo. Ami tu apni khan bisarile bi kali tu moi tu ekdam kuli nishina Dimapur te jai jabo. Matile bi kali tu khura kena naibo. Etu karne dunia te apni time dibole mon nohole norok te bishi time lamba hobo. Etu karne dunia te olop lamba time bohibo lage, sorgot te jai jabo de. Etu para. Aro ami jane amar Phom Konyak khan tu bikacha khalap akha etu khai kena bishi bohibo pare. Aro etia jai kena kheti jabole nohoi, gahori dana bisaribole jabo, najabo to. Aro jai kena khalap akha khai kena bohibole ase. Etu karne Isor laga kotha hunibo. Etia ami kobole ja kotha to man's three stages of salvation. Etu paritran, salvation yinibo. Etu hangke tau lakshi, hangke tau lakshi. Cha tongwan de, kada lan de, yapan lemmoram. Tinta stage ase. Ekta group tu yinibo yido wala, unsaved people. Second tu yinibo tau wala. Third, yinibo tau ya boy, to yinibo tau yang ke sha apong yido bo kada lan ngola. Hala ha boy, to yinibo tau yang ke sha apong tau bo lang. Mong wakching kotha naki ami tate thaka time te jane de. To taman mong te chak ong bu. Ha, etu thik ase na nai, no, ami wakching friend pra ami ki, to ami etu jane si de, 1975 te. Mong te chak ong lang ki. To etu karne ami etia to first te yinibo yido balan sadana hangke chun nang iman life, iman ayin hangke chun nang tau lai yang, lai ha. Ama khan manu ketia sabo, manu khan laga physical etu tu takat bi alag alag. Kunuba tu lamba, kunuba tu chaura bishi, kunuba kala, boga, lal, kunuba laga theng tu sida, kunuba laga tu tera, enika kisim kisim dikhi ase. Aro poisa thaka wale bi kunuba tu dhon pati thaka, kunuba tu dukhiya, enika. Aro intellectual level te bi kunuba tu bishi brilliant, kunuba tu hisab te, aro kunuba tu bishi dull thaka, enika bishi dikhi ase. Etu karne dunia te tu etu kisim kisim bishi ase. Manu khan, people judge people on the basis of what they see and know. Ama khan sa time te ki dikhe, ki jane, hitu upor te manu ke bichar kore. Ngau phen, ngau phen bu phana na bichar kore to. E, tai khan tu etu ase, etu manu tu enika enika ase. Na, to ama khan manu ke bichar kore. Etia Satan bi manu ke sai, Isor bi manu ke sai. Khali manu e etu naked eyes para tu Satan bi nidikhe, Isor bi nidikhe. Hoile bi mon te tu buji pai. Etia both man and Satan see from their own angle, from their own perspective. Manu khan bi Satan koile tai laga mokos te ki ase etu hisab te jani lobo. Hoile bi ketia Satan manu ke sabo, tai laga hisab te sai. Etu ase. Hoile bi God alone sees from all angles. Satan ki hisab te sai, etu bi Isor jane. Manu pra manu ke kineka sai, etu bi Isor jane. Aru tai kineka sai, etu tai jane. Etu ama khan etu dikhi ase. Etu karne man sees within the domain of temporal and material things. Ama khan tu aji thaki kena kali nathakibole laga, etu bishi sai tu na. Aro Suku pra saile dikhi pua, hitu de ama khan tu bishi sai thake. Hoile bi, many a times we fail to see the something which we don't see by our naked eyes. Etu suku pra nidikha, etu tu sabole tu iman icha nokore. Etu ase. Etu karne, Isor pra manu ke sa toh, God sees the eternality or destiny of mankind. Etu manu tu dunia te thake na, pisote kot jabo? Etu Isor bi, etu tu, etu sai de, manu tu nasabo pare, sabo pare. Hoile bi Isor tu moria pisote tai kot jabo, etu sai, Isor tu. Etu karne ama khan laga Isor tu present, past tense, present tense aru future tense sob jana Isor ase bole ama khan jani ase. Man sees temporal and perishable thing. Harai jabole, aji thaki na kali nathakibo laga, etu bostu te sai thake. Hoile bi Isor tu tai salvation pai kena kineka loi jabo, Isor laga mon dukh tu etu ase de. Etu karne ama khan etu hisab te salvation napa manu, etu logote Satan tu keneka cholai? Ama khan aji morning te etu olop sabo. There are billions of unsaved people in the world. Etia manu khan koa toh 7.5 billions. Maybe within few days, few years, we may reach even 8 billions. Aro etu 7.5 billions majote China aro India tu population tu highest contribution ase de. Etia India laga population tu China pra olop bishi agbari jai ase. Ama khan etu dikhi ase. Eneka thakile bi, etu yini bo, yoto bo kata la mai ya mo ya bo. There are some people who are very refined. Na, manu laga niyom ki ase jane. Bishi intellectual, very helpful, eneka. And very cultured. English te, "Oh, he is so cultured." Eneka kole tu, tai tu culture te thaka manu, niyom te thik thaka manu ase bole English te koi do na. Etu karne culture manu khan te bishi ase. Aru manu dukh pua dikhile etu bishi tong kore, care kore na. Eneka, aru very intellectual. Ama khan kiba mon dukh kole, "Etu koribi." Eneka koa intellectual manu khan bi ase. Aru konoba tu salvation pa nai. Hoile bi, aya, hitu nishina bi bia manu thake na ki o. Tai osor te jabole bi napare o. Na, some people are so savage, so brutal, and so rough. Eneka bia manu khan bi thake ro. Etu salvation napa manu khan bhitor te etu thake. Etu nishina manu khan ke Satan pra ahi kena Isor laga jyoti, Isor laga light ke nisabo karone Satan tu tai laga soku tu blurring kori dilo na. Ama ketia TV te saile na line thik na koi tu na blurring. Satan pra ama khan laga soku tu eneka he blurring kori diye. Aro Satan pra etu salvation napa, yen yen bu yeto bu kata lande, i lungbu tuja. Hey, kadok yu ba nang hang ni nang ge, tawa. Sob pra hitu important. Sob pra hitu dangor. Na? Apuni itya ki condition te ase? This is the ultimate truth. Hitu hosa. Hitu pra hosa aru nai. Na? Itu Isor najana khan. Yini bu yuto balande. Kashe togi nango. Eneka. And Satan fools them to believe in false paradise. Satan pra na, etu salvation napa manu khan ke pakla laga sorgot dikhai de. Aru etu pakla laga sorgot, etu te loi jabo karne tai khan ke pakla banai de. Etu ase. Etu karne Satan doesn't bother for them because they are his children. Satan pra na, etu manu khan ke mon dukh nai. Kile mane tai khan tu tai laga bacha hoi jaise na. He doesn't bother. Ama khan Prabhu Jisu logote Satan pra tai ke test purukhiya dise. Etu time te girja opor te top te loi jai kena sabi toh ami laga angchung etu sob toh ami ke worship kurile etu dibo na. Etu muktishiwa bo angchung nang ta phala. Satan para etu koise na. Etu karne, dear brothers and sisters, Satan para sob dibo pare de. Dhon poti bi dibo. Bhal jiban thakibole bi dibo. Education bi dibo. Intelligence, etu gyan buddhi bi dibo. Sob dibo. Khali tai napara ekta ase. Tai nijor mon ghurabo napare, tai ketia bi sorgo te najabo. Aro manu ke bi tai salvation dibole napare. This is the only thing that Satan cannot do. Ha? Etu ase de. Etu para Satan tu ama khan etu salvation napa manu khan tu etu misa misi laga, nohua laga, etu khan dikhai kena tai khan laga life tu loi jai. Axomiya manu bilak, etu Axomiya khan tu has laga mangso tu bishi value. Ama khan gahori mangso na, etu ki sob morom tu na. Axomiya khan has mangso te bishi morom. Etu karne tai khan tu ekdam dong kuri kena has tu pale. Morning te bi chawal khilabo, din te bi chawal khilabo, rati bi din chawal khilabo, sat te bi. Kile mane tai khan tu tel bishi ulabo lage na, eneka. Manu khan para eman kha la bhal dile bi, has laga paikhana sabi toh, ketia bi tan najai toh. Hodai pet tu norom norom, plek, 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 plek jai thake. Ha? Satan tu Isor najana manu khan tu Axomiya khan has palia nishina rakhi de. Apni ke ketia bi takat nai ko. Hodai pet jai thakibo. Isor tu enika. Ami Adolf Hitler laga kotha koisu na. Na, Isor laga iman bhal gift dise, Adolf Hitler tu ki kuri na kote jaise? Tai etia norok te ase. Etu karne Isor najana manu khan tu Satan let them believe in the worldly system and achieving this is the ultimate satisfaction, ultimate reality. Na? And he makes them think that what you are now is end in itself. Etu ase. Etu upor te eku nai. Hosa tu etu ase. Apni moja hobole tu etia ki condition te thaki ase, etu ase. Sobse moja. Na? Satan para enika koi de. Hoile bi na. The more Satan works, the more the Holy Spirit also works. Etu para Satan na, etu Isor najana khan tu tai laga bacha ase koi kena rakhile bi, he has some apprehension that if in case he or she slips away from my hand, the whole shall Satan tu ketiaba tu mon dukh bi pai de. Kile mane tai hi kam kora nohoi. Pavitra Atma bi eneka chuchi chuchi na. Because the God of the Holy Spirit and Satan power are fighting. They are on the war front 24 hours. Etu Satan khan tu nukhumai tu. They don't need to sleep. Nukhumai. Kile khumai? Manu mangso ase, khun ase. Etu para khumai. Hoile bi etu khan tu atma nishina ase na, nukhumai. Etu karne tai khan tu 24 hours war front te thake de. Aro etu nishinai, the pavitra atma bi eneka he kam kore. Etu karne chucha chuchi bishi ase. Chakra chakri bishi ase. Ama khan etu janibo lage. Salvation napa manu khan upor te Satan aro atma tu chuchi thake. 24 hours. They don't stop. Hello. Hoile bi na, I want to tell you something. Ami etu nubuji kena thakile Isor para ami ke bujai dise. The unsaved person walks in two-way traffic road. Etu ki ase? Two-way traffic. One-way traffic, two-way traffic. One-way traffic, ama khan mon te tu etu ase na nai? Khali jai jabo gari. Ghurai ahile tu police dhuribo, fine khabo. Aru etu gari tu thana te loi jabo. Etu tu one way. Khali jai jabo lage, ghurai na ahabo lage. Hoilebi bishi rasta tu ja bi jabo, aha bi ahabo. Etu tu two way ase na. Ja bi jabo, aha bi ahabo. Hoilebi one way tu khali jabo lage, ghurai na ahabo lage. Etu Ishwar najana manu, salvation naja manu, napa manu tu, he walks on the two-way traffic road. Jai ase. Etia tu norok punchibole tai tu jai ase. Satan pura hath te dhuri kena jai ase. But there is also a chance of going back. Ghurai kena jabole chance ase. Why? Kile? Pavitra atma para bi kam kuri ase na. Apuni norok rasta te jai ase. Hoilebi etu loi kena sorgot rasta te loi jabole bi atma para kam kuri ase to. Therefore, the unsaved person walks in the two-way traffic road. Etu ase. Kon manu khan salvation pa nai, apuni tu two-way traffic rasta te jai ase de. One day or the other, you will be brought back. Enika jai thakile bi atma para kam kurile apuni tu aru wapas back kuri na loi jabo. Etu ase. Etu karne, the grace of Jesus Christ, Ishwar laga anugrah tu apuni piche te hodai jai ase. Ama khan etu janibo lage. Kile mane, Ishwar aro Satan duijon tu, etu papi manu karne 24 hours jhagra, fighting, na? Enika. Etu karne, enika thaka manu khan logote, Satan gives very attractive and interesting alternative schemes. Satan para na, etu manu, salvation napa manu logot ki koi? Haya, apuni ki mon te pashan lage? Apuni laga mon te pashan hoi kena thaka, etu dibo. Aro the interesting alternative schemes. Hitu nohole hitu lobi, hitu nohole itu lobi, hitu nohole itu lobi. All are attractive, all are interesting. Apuni pashan ki hoi etu? Etu karne Satan para na, ama khan norok te loi jabo karne. Etu salvation napa manu ekjon norok te loi jabo karne. He brings all kinds of interesting alternative plans and schemes. Aru manu khan tu tai kot jai ase najani kena, hodai din dunia te ki koi, ki dikhi ase, ki pai, hitu sob para moja. To ultimate satisfaction. Sob para moja tu etu ase. Hoile manu khan tu bishi bhag tate jai de. Always, hodai din, Satan para kam ekta kore. He tries to postpone your salvation by keeping you the other alternatives. Etu nohole etu, etu nohole etu. Satan para apuni laga salvation tu postpone kuri kena rakhibole mon. Tai na, etia cancel ase. Apuni tu norok te jabo, sorgo te najabo. Apuni sorgo te jabo laga tu cancel ase. Satan nokobo de. Satan cannot cancel your salvation. Hoile bi tai na postpone kuri kena rakhe. Postpone. Ja sal bi revival loise. Etu time te kiba tu changes ekta ahibo nisina bhabi thakise, eko hua nai, aji bi loi ase. Aji bi eko changes nai, apuni laga mon te nai, aha sal. Etia tu thik time tu aha sal. Ha? Etu karne apuni ke etu salvation napai dibo karne apuni laga salvation tu Satan para hodai postpone kuribo. Cancel tu nokore, hoile bi postpone kuribo. Aro etu manu khan toh, etu sal nohoile bi aha sal, aha sal nohoile bi aro next day, aro next day, aro next day. Salvation napai kena tai postpone kuri de. Aman ajikali toh tyre puncture hoile bi machine de ko na hawa hali de toh. Hoile bi poila toh etu machine ola nai. Etu time te manu ahi kena na hawa mare toh tyre, eman truck laga tyre dangor, pasna bi olai. Etu mara time te tyre ki hoi? Na, kiman mari toh olai toh na, dangor hobo toh na. Satan tu etia bi etu tyre puncture hole poila etu pump dia nishina, etu pump tu etia bi ase de Satan laga hath te. Ajikali laga machine na tai pump maribo. Satan laga jal. Aman Satan pra kunuba manu logote eneka kobo, "Hey, dear brother, apuni tu bishi dangor manu. Bishi dangor manu, no? He makes you so great person to make you fall. Apuni girai dibo karne, apuni ke bishi dangor banai dibo." Aro Satan pra etu nishina manu khan logot koa toh, "Hey, it is not right time, no. Apuni salvation pabo karne aji toh, etia toh right time nohoi. Because better time will come later on to accept Jesus. Jisu ko lobole toh bhal homoy toh piche te ahibo. Etia nohoi. It is not right time for you to accept Jesus Christ now, because the better time is waiting for you. It will come." Na? Satan tu etu salvation napa manu khan logote etu koi de. Apuni huni kena manu koa nishina nokobo. Hoile bi apuni laga mon te na, mon te etu ahibo. Etu ase. Aro kunuba manu logote etu kobo, "You have big plans for you." Ha? Apuni plan dangor ase. Manu khan karone kobole plan dangor ase. Etu poila khatam kuribi. Apuni laga area, apuni laga bosti, apuni laga jat karone apuni lage. Etu karone etu khatam kuribi. Etu khatam kora piche te apuni Jisu ko lobi na. Na Satan tu etu koi do. Etu time te manu khan tu pump dile dangor hoina, ami nohole kon? Ami ki koribo lage? Salvation tu pa nai. Hoile bi manu ke bhal kam koribole he apuni tu etu bisare. Etu tu Satan laga kam ase de. Aro kunuba tu, kunuba logote tu ahi kena, "Hey, your prestige will lose. It is for coward people, not for brave people." Apuni Isor jani kena thakile tu, apuni laga prestige tu harai jabo tu. Etu tu apuni nishina himmat thaka manu khan karone nohoi. Mon choto khan, mota hoile bi maiki nishina thaka khan. Etu khan laga ase ro, Isor jani kena, dikha dikhi, sob logote salam loi kena, hallelujah koi kena, tali mari kena berabole, etu tu coward khan laga kam ase ro. Apuni nishina himmat manu khan tu etu tu nokoribi. Na, Satan para etu bi koi de. Salvation napa manu khan logote etu koi. And the people need your service and your present status is okay for people. Manu khan bi apuni etia kineka leadership loi kena thaki ase, etu hi lage. Aro apuni etia ki status ase, etu tu apuni karone sobse bhal. Satan tu na, misa laga malik ase ro. He is the master of all lies. Misa laga malik. Kunuba manu logot eneka, "You are too good. Don't worry. Your sins are too small. Na? Apuni to iman bhal. Bhal manu. Mon dukh nokoribi. Apuni laga pap to iman choto, bishi choto. Mota manu bi etu choto moto pap logote bhoi lage naki? Mon dukh hobo lage? Your sins are too small and you are too good. Etu time te ki hobo? Ami tu thik ase. Manu nishina chor bi nokore, misa bi nokoi. No? Nijor hi nijor ke etu justification di kena enika thaki jai. Aro kunuba logote Satan tu misa kowa tu, "Your sins are too big and God cannot forgive you." Apuni laga pap tu iman dangor. Isor para apuni logote apuni laga pap khiyama kuribole naparibo. Your sins are too big. Etu kobo. Na? Ekjon logote ekta, ekjon logote ekta. Hoile bi manu tu eke. Hoile bi Satan laga approach tu alag. American manu AC/DC te gana ga na, Ozzy Osbourne. Aji kali young people khan tu sob gana bi hune, tai khan laga naam bi jane ase. About 10 years, 10 saal nishina ase, Nagaland Post te, etu Ozzy Osbourne para likha ekta ami purise. Tai kowa toh, ami Isor osor te bishi pap kam kurise. Aru ami laga pap tu Isor para khiyama kuribole naparibo. Etu karne ami tu norok te jai jabole hi tayar ase. Tai etia bi jinda ase de, pura. Hoile bi etia bi gana bi gai aru gana banai, hymn writer. Tai enika koise. Moi bishi mon dukh ase. Satan para bishi tai ke thoka baji kuri dise de koi kena enika mon bikhai thakise. Aru etu group te gana ga singer ekta Bon Scott. Tai bi, "I am on the highway to hell." Ami tu norok laga highway, dangor rasta te ami jai ase de. Kon bi ami ke mana nokoribi, na? Kon bi ami ke mana nokoribi. I am on the highway to hell. Sabi to, dunia te thaki na, Satan laga chalak pra, Isor laga khon pra, khon bahai dia manu khan, enika bi Satan laga kotha koi kena berai ase. And what will happen at the moment they take their own last breath? Etu ase to. Dunia te thaki kena Isor laga kotha huni ase, hoile bi manu khan tu Satan para enika loi jai ase to. Aru na, Satan para enika ko. Tai tu Jisu logote test kora time te tinta hudise to na. Etu sob tu Bible para loi kena hudise de. Satan is a great theologian. Theologian khan ki important nai para sai, Bible te sai kena eni bypass hoi jai. Satan tu tate hi rukhibo. Ama khan ki nisai kena important nai kone rakhi, Satan tu etu hi important hobo tai karne. He is a great theologian. Etu para tai tu Bible ani kena apni ke kobo. For example, Matthew chapter 24, verse 13 te, "Who will endure till the end will be saved." Kon manu para antim tak dhorjo koribo paribo, tai bachibo. Na? Enika likhi kena ase to. Kon manu antim tak dhorjo koribo paribo, tai bachibo. Hoile bi Satan para ahi kena, "Will you really able to endure till the end?" Hosa, apni antim tak dhorjo koribo paribo? No, you will never be able to endure till the end. Dhorjo kori kena thakibole naparibo de. It will be a futile exercise. Kam nai. Apni ketia bi Etu dunia te dhorjo kuribo nowaribo. Na, Satan para etu kobo. Aro tai ki koi? Man cannot know his salvation while on earth. Dunia te thaka homo te, ami tu salvation paise. Yin yi bu dong yang ki, si i lok da min o. Na, eneka kobole noparibo. Etu karne try nokoribi. Koshish nokoribi. Dunia te, papi dunia te thaka homo te, ekjon manu ami salvation paise koile kobo paribo? Satan laga question. Ketia etu hudibo? Ha, hoise. Ami tu hoise. Etia tu norok te jabole bi mon nai. Sorgot te jabole mon, hoile bi mori jaise. Na? Etu nishina. Satan para bishi manu ke enika kheli thake de. Etia tu etu manu laga mon tu ekdam bhari, ekdam bhari, khushi nai. And tai tu mon tu anxiety. Etu para hi tai laga mon tu ekdam bhari hoi kena, hobo, ki koribo? Koi kena withdraw bi kuri jai to. Etia to ami koshish nokoribo. Eko nai, eneka. Aru konoba to etu salvation laga kotha koile, tai mon dukh, bhitor te to mon dukh ase, hoile bi dhamali koribo. Wang tam ching ma laga tau ke, tau ke, tau ke, na dhamali koribo. Aru hasibo. Na, he cracks jokes about his salvation, yet no peace of mind. Mon te to aram nai, hoile bi dhamali. Ami ke manu khan kiman log paise. Aya, Reverend Amo, apni cha time te, ami ke bi apni laga theng te thori kena loi jabole dibi na. Ho? Ami kineka? Tai khan nidikhi kena jai jabo to. Ami, moi laga theng tu kile tai khan ke thoribole dibo na? Ami tu dibole mon hole Isor para allow nokoribo to. Dharmik manu khan laga theng te, nohole kapor te, pap manu khan thori kena sorgot nopohchibo. Etu ase de. Etu karne, he worries for uncertain future, sans direction and assurance. Kineka hobo na, etu eku direction napai. Etu pisot te ki hobo na, eku najane. Hoile bi tai tu future karone bishi mon dukh, eneka. This is the saddest part in human's life. Ekjon manu laga jiwan te etu tu sob pra bia. Sobse bia situation eneka. Ama khan na dunia te saile, the most dangerous job kisuman ase. Etu tu ki ase koile, arborist khan, arborist means chainsaw loi kena ghas tu udibo na, ghas khal khan kati kena girai dibo na. Hoile bi tai etu gira khan tai bi giri do. Etu karne etu tu bishi dangerous job ase. Aru mati bhitor te, aru samandar bhitor te, ocean bhitor te, ki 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 bisaribole jai, etu khan bi bishi dangerous job. Aru electricity line te chokali khan uthi kena thaka time te current pass hoi jai, tai khan ene hang hoi jabo. Aru murile giribo. Etu fire, etu bi ase de. Aru fire fighters khan, fire brigade te, tai khan bi manu laga ghor te ula joi tu numai dibole jai time te, tai khan laga ghor te joi thuri jai. Etu bi dangerous. Aru ekta multi-story building, high rise building te window cleaners, window sapha kuribole na, bhitor para sapha nokore to, opor para uthibo, sapha kuribo. Etu karne bi high rise window cleaners, etu khan bi bishi dangerous job ase de. Aru bomb photibole dise, phota nai. Etu khan ahi kena etu bomb tu fuse kuribo lage. Etu bi dangerous job. Aru ocean bhitor te oil drilling in the sea and land. Mati te ocean bhitor te etu tel lobole na jai to, etu bi dangerous job. Aru samandar, coast guard, tate police khan thake. Etu ketia tsunami ahibo najane. Ki ahibo najane. Etu karne etu Coast Guard, etu khan bi bishi dangerous job ase. Aro konoba toh etu ocean te jai kena mas dhuri thake toh. Etu high seas fishing. Etu bi dangerous job. Hoile bi na, the greatest danger ekjon manu laga life te, the greatest danger, etu tu, who is not saved is in the greatest danger of hell. Sob pra dangor norok laga khatra te salvation napa manu tu ase de. No? Ami etia koa khan tu moribo hoise. Hoile bi kon tu salvation napai, etu manu tu eneka hobo de. Aji toh ama khan bishi lamba bohise etu karne. Etia pakka 12 baji hoise. Moi khatai lom, adha rakhibo, khatai lom. Etia second te, saved yet unsure of salvation. Isor morom pra, Isor anugrah pra, apuni tu salvation paise. Because you repented of your sin. Apuni laga pap pra apuni mon khura karne. Aru tai apuni ke bachai loise. Salvation tu paise. Hoile bi keneka thake? Salvation paile bi keneka thake? Etu amar ekbar sabo. Born in God's family as a new innocent baby does not mean he or she knows everything. He or she is ignorant in the family of God. Eta Isor laga poriyal te, na, poriyal, family, family te apuni tu jonam hoise, na, Isor loa khan tu first time Isor loile tu Isor laga dangor poriyal te bacha ekta jonam hua nishina ase to. Hoile bi na, bacha ekta jonam hua time te, tak bi pura opor phale 16, niche te 16, manu laga tak tu 32 thake de, complete set tu. Etu bi pura ulai kena, mostari sob ulai kena, jonam nohoi to. Eneka jonam nohoi to. Etu karne apuni salvation pai kena Isor laga poriyal te chotu bacha nishina jonam hoile bi, there are so many things you have to grow. There are so many things you have to learn. Apuni jani kena jabole, apuni dangor hobole bishi janibo lage de. Being born in God's family doesn't mean that you know everything. Jonam hoise koi kena sob jane etu nohoi. You have to learn so many things. Etu hoi nohoi de. Amar khan ketia sorgot pongjibo? Sorgot pongja time te bi na, amar Isor pra every day, every night, amar khan ke notun notun bostu bishi dikhai dibo, aru sikhai dibo. Aru iman, we will learn so many things. And we will not be boring learning new things. Ama khan laga revival gana te, etu gana tu nai hobo. Hoilebi poila, Ao laga revival gana te, gana ekta. Iba limano maba karendang, ase no ki manga tatsi sala kodang nong nai anga tatsi. Na, etu dunia te ama khan konoba bostu tu ama khan bujibole naparo. Hoilebi ketia sorgot pongjibo, etu time te ama khan buji jabo na. Etu gana ase ro, ama khan etu nakai. Whether you are on earth or in heaven, when you meet God, you have to learn so many things. And your learning will not be boring. From eternity to eternity, you have to learn so many new things. And God is ready to teach you that. Isor pra ama khan ke etu shikai dibo na. Etu ase. Hoilebi na, etia toh Satan laga mon toh ami laga hath te thakise, hoilebi ami laga hath pra slip out hoi jaise. No? Salvation pa khan toh Satan laga hat bhitor te thaka slip hoi kena ulai jai to. Na, tai laga hat khuli kena ulai jai to. Satan tu etu mon dukh de. The greatest problem for Satan is when you slip out of his hand, from the grip of his hand. Tai jor para dhori thaka phat ulai jai. Tai laga mon dukh tu etu ase de. Therefore, you should make Satan worry. Satan ko mon dukh pabole dibo lage. You should make Satan cry. Satan ke kandibole dibo lage. Na, etu Isor laga ghor te, family te, poriyal te jonam hua khan tu etu kam kore to. No, etia tu Satan para, aya, ami laga hat para, ekta ami laga bacha tu ami laga hat para ulai jaise. Aro tai tu etia tu shortcut rasta te Isor logote berai ase. Tai laga yatra tu ek din tu sorgot punchibole ase. Satan tu bishi mon bikhai kena sai. Aro Satan tu theologian ase koise tu na. Etu papi manu ke Isor para tai laga pap bi khiyama kori dise de. Aro tai ke i te sachi kawang e ting i tamyang ke justified na hoi dise. Aro pavitra atma laga phusang tamyang ke na atma laga phusang bi tamyang ke. Etu atma para phusang etu mari kena thaka opor te Satan para maribole napare. Tai power nai. Overlapping phusang maribole napare. And Satan knows, Satan para apni tu Isor laga mohor lagai dise na, phusang tapo mohor lagai dise. Etu tai jane. Aro etu nohoi, ami laga hat te thaka etu bacha tu ami laga hat para ulaise. Etia tu tai laga naam tu ketia bi naharabole laga. Kon bi ahi kena muchai dibole naparia. Mer bacha laga jiwan kitab te tai laga naam tu hali dise. Ni aha, ayen lai de te, imana nyan hona, to Satan to ine lang se. Etu bi dikhi to, he knows. Tai tu jane to. Isor laga khun para tai tu kini loise. Isor laga khun para tai tu safa kuri dise. Aro ami laga bhabana para tu Prabhu Jisu laga khun he takot bishi. Etu para moi etu opor te naparibo na. Enika tu ase de. Hoile bi Isor laga family, poriyal te jonam hoile bi najana bostu tu bishi ase. Etu. Now, he is walking in the single traffic road. Ami theologian, doctor e ki ki kole bi moi jujibo paribo. Bishi manu khan na salvation paile bi, the assurance of salvation napa khan bishi ase de. Salvation tu paise hoile bi assurance napa khan. Yinyi bu apong ye dong bulan. Yinyi bu hangke yinyi bu tu mong de yong bulan. Ma ngono. Ma ngono. I want to cite an example. Charles Haddon Spurgeon, England manu. Tai tu ekdum dangor preacher. Tai laga sermon tu print kurina kitab hoina ama khan laga Bible etu nishina mosto mosto na 20, 30 ase ro, almara ekta phota kuribo. Enika ase. Ami college te dikhise, tai laga sermon khan print kurina Bible nishina na 20 volumes ekta almara te phota hali kena dikhise de. Etu manu ki hoise? Eman prachar kore, international preacher. Hoile bi tai etu assurance of salvation napai kena thakise ro. Salvation napaise koile norok. Salvation paile bi, nubujile bi, tai sorgot te jabo. Hoile bi na, salvation etu assurance napa tu mon dukh ase de. Mon dukh. Etu Charles Spurgeon, tai tu iman dangor preacher. Hoile bi tai tu assurance of salvation nubuji kena thakise. Tai last te he tai etu buji loise. Aro second te, John Bunyan, Pilgrim's Progress. Etu student khan para jane. Etu likha manu, etu Pilgrim's Progress toh iman beautiful, iman challenging, iman inspirational, iman motivational kitab ase ro. Mon te jui jala nisina na. To, tau lai te ik ma, ye ya ye ko to mon te ong na, mon te pai na. Hoile bi tai na, tai bi salvation assurance napai kena thakise ro. Last te paise ro. Na? Etu karne salvation paile bi, etu nubuja khan bishi ase. Salvation assurance napa manu khan bishi ase. Etu napa tu ki hoi? Tai tu etia tu Isor morom para tai tu single traffic road te jai ase. Etia tu ghurai kena sada laga rasta te najabo. Kile? Tai kile single rasta te jai ase? Isor laga bacha hoise. Tai laga naam bi ni aha, aye lai tate nyeng yang. Etu musai bole napare. God cannot erase, God cannot blot out what he has been written. If he happens to erase it off, then he is not a just God. Etu musai dise, Isor para etu musai dise bole, hosa laga Isor nohobo de. And God will never do that. God will never do that. Apuni laga naam musai dise bole, etu nisina Isor ke tu biswas kuribole kam nai. Hoile bi Isor etu nokore to. Etu nokore. Salvation paile bi mon dukh. Kile? Satan devises all kinds of doubts and fear. Apuni mon dukh te rakhibo. Chinta hobole dibo. Keneka hobo na etu rakhibo. Aru bhoi bi khilai dibo. Why? Salvation paile bi, etu nubujile kile Satan para iman dikdar de? Because he wants to keep you unproductive and fruitless. Atma laga guti nuthuri kena rakhibole mon. Ama khan age te, prothom din te, manu laga matha lobole jai time te, kata kati thaki kena konoba toh matha toh lobole napare. Hoile bi anguli bi kati kena bosti pongchibo lage de na. Eneka ase na nai? Ase toh Konyak khan bi. Ama khan eke ase. Matha nolole bi, kola hoile bi kati kena jabo, theng hoile bi kati kena loi jabo bosti. Because God never plays second fiddle. Ki number one ase, etu hi lage Isor tu. Hoile bi Satan tu na, number one nohoile bi number two bi lage. Because he always plays second fiddle. Etu para, etia tu tai laga bacha nohoi, sorkar laga bacha, Isor laga bacha. Hoile bi na, tai laga interest tu, etu manu tu ami laga hath para jai jaise, slip hoi kena jaise. Hoile bi tai laga life te atma laga guti nuthuri bole dibo. Na? This is called the playing of the second fiddle. Hoile bi Bible te na, Matthew chapter 3 verse 8 te, "Produce fruit in keeping with your repentance." Kenika apuni mon ghurai kena ahise, etu hisab te guti dhuribi koise. Satan etu jane to. Satan etu jane. Etu para he wants to keep you fruitless, unproductive. Guti dhuribole nidibo. Etu time te ki hobo? Aste aste spiritual retardation, Spiritual handicap apni ke ahai jabo. Etu ki ase? Retard. Ajikali tu nai, medical science bishi thaka pa. Poila tu bacha khan tu na bosti te toy soy eko nai. Hat theng chutu hobo, kola chutu hobo. Yate kiba rusi khan, veins khan ulai na dibo, pet phulibo. Na? Etu ase ro retardation tu. Moi Konyak kotha tu kina koi na jane, Phom kotha tu moi jane. Dangor hobole nidibo. Etu karne Satan laga interest tu, he wants to give a saved person retarded or handicapped. Etu rakhibole tai tu bisari thake tu. Etu karne, etu kori dibo karne tai tu hodai apni ke chinta, ami kineka koribo na, bhoi bi hoi jai. Doubts and fear creep in for his salvation. A most worried person. Etu salvation pai kena nubujile na, tai laga mon dukh tu kineka thake? Ketiaba tu salvation pa nishina, ketiaba tu harai ja nishina, ketiaba tu napa nishina, ketiaba tu pa nishina. Na? Enika ase na nai? Bishi ase de. Bishi ase yate. Majority etu te ase. Majority. Pa nishina, napa nishina, sorgo te jabo nishina, najabo nishina. Norok koile tu jabole mon bhoi, jabole mon nai, bhoi lage. Sorgo te jabole mon. Hoile bi apni laga mon te tu ekdam chinta, doubts and fear. Fear or doubt is always fear compounded. Moi poila bi koise. Na? Ketia chinta hobo, bhoi bi ahi jabo. Aru na, Satan para tai laga chalak dangor ekta tu. Satan always reminds him or her the old and forgiven sins by Jesus. Prabhu Jisu para ki pap tu khiyama kori dise. Aro wangi ong ching bu wangi nyup ching ki chaye nang anoa win tam yang. Na, thik ase na, Konyak kotha. Apni laga pap tu east pra west nishina ekdam dur te phelai dise. Hoile bi Satan tu na, etu jama kuribo de. Dimapur te ahibi to, aro Dimapur nedikha to bishi nai to. Tate luha tina jama kora khan, chokra khan na, bosta boga dangor boga na. Etu luha tina tu dumping place te jai kena ki ki sob uthai kena phali. Saile tu iman dangor. Loi ja kena chukhi dile tu khali 10 toka laga belo. Na? Satan is doing business with no value. Value eko na. Hoile bi tai etu business kore. Aro apni ke Isor pra ki pap phelai dise, ki khiyama kori dise, apni ke hitoi ani kene, hey, apni chokra time te, na, bodmas thaka time te, apni chokri bodmas thaka time te, etu tate jai kena etu kora, etu bi khiyama kora nai to. Apni tate jai kena etu chor kora, etu bi khiyama kora nai to. Manu ke mari dia, etu bi khiyama kora nai to. Isor tu phelai dise. Isor tu khiyama korise. Hoile bi Satan tu apni laga purana pap ki Isor pra phelai dise, hitoi apni ke ani dibo. Hitoi koi dibo. Hitu bi phela nai, hitu bi phela nai, hitu bi one after another. Tai bosta te bukhi kena ase na, hitu apni ke kobo. Hitu bi nai. Hitu bi apni ke khiyama kora nai. Hitu bi phela nai. Hitu time te apni tu. Ha? Kineka hobo na? What should I do? Ami ki koribo lage na? Na? Satan tu eneka kore to. Satan always remind you your sins which have been already forgiven by Jesus Christ. Etu Satan ke bodnam bi nidibo de. Ama khan la bodnam, ama khan bodnam lobo lage. Etu nishina chinta phol khwa khan. Ama khan ki bodnam lobo koile mane, Isor para kowa tu, "Be filled with the Holy Spirit." Atma para phota kori na thakibi koi ase na. Satan para tu phota nokoribo tu na. It is you who are to fill the Holy Spirit. Apuni he nijor para he pavitra atma tu phota koribo lage. Hoile bi phota nokore, nije de, etia yate pani phota ase. Hoile bi ami khai dile, yate olop bachibo tu na. Hoile ami khai dile, etu jaga tu khali hobo na. Satan tu etu khali jaga tu homaibo. Aru tate tai laga playground banaibo. Apuni ke mon dukh dibo, chinta dibo, bhoi hobole dibo. This is your wrong. This is your mistake. Satan ke bi blame koribo, hoile bi apuni nijor bi blame koribo lage. Na? Aru apuni laga life te tu manu para etu vision khan ahi kena prarthana kore, apuni laga life te etu koi ase, apuni family logot etu koi ase. Etu he direct, direct na, apuni laga biswas para nohoi, manu laga biswas para apuni ke direct, direct etu message tu ani dibole mon. Hoile bi apuni tu eko nai, eko nai. Khali manu laga biswas he apuni tu etu para ki pabo etu sai ase. Isor laga kotha study nokore. Isor laga kotha tu nai. Khali manu laga biswas te apuni tu thake. Naga manu laga biswas tu, apuni laga biswas tu, Isor laga kotha para apuni ke substantiate hua nai. Etu karne spiritual maturity, atma te dangor hoi kena mature hobole napare. Etu nishina manu khan na, larai te hatiyar nathaki kena ja nishina ase to. You are going to war front without weapons. Na? Atma nathakile, Isor laga kotha najanile, kineka koi kena Satan logot larai koribo? Etu atma laga larai tu kineka jitibo? Etu ase to. Vitamin D ketia komti hobo? Specially bacha khan na, vitamin D komjor hoise koile, tai khan laga hadi tu norom thake to. Aru nuthibo, naberabo. Aru bura buri khan ke bi vitamin D komti hoise koile, etia tu hadi khan joint joint sob te bikhabo to na. Aru boha bi ai, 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 koi kena bohibo. Utha bi ai, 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 koi kena uthibo. Etu vitamin lack hua nishina enika thake to. Now, Satan intensifies or aggravates your old nature. Etia tu Satan para na, apuni laga mon jane lo. Kiman komjor ase Satan etu jane. Etu bhai, etia tu apuni laga niyom, purana niyom, Isor noloa time te thaka purana niyom. Salvation paile bi Satan para enika diktar diye to. Moi etu kotha koi ase de. Salvation paile bi manu ke enika diktar diye. Etu bhai, apuni laga purana niyom, etu tai ahi kena apuni ke, etu dangor dangor kori dibo. Etu olabole dibo. Na? Moi kali bi koise. Apuni joldi joldi khusa hua manu. Hoile bi Isor janise. Etu bhai, etia tu olop chop chop nishina. Hoile bi ketia ahibo, etu khusa tu uthibo to. Aru Isor nopoa time te hua nishina khusa hobo. Because it doesn't vanish. Etu apuni logot thaka khusa tu Isor loa piche tu naharai de. You are keeping it under control of the Holy Spirit. Atma para control kuri na rakhe ase na. Ha? Box te hali kena, bond kuri na, tala mari kena ase to. Hoile bi Satan ahi kena etu tala khulibo. Aru it will cast off. Your old nature will cast out. Anika. Tu ase de. Etia toh, etu salvation pai kena thaka khan logot bishi suku ronga toh. Moi ekta example koi. Ekta sokra toh ekta sokri ke bishi bhal pai. Aru tai phone para bi chiti likha pai, "Pasandi," na? Aya, apni tu iman bhal. Aru saile, back side te saile bi iman bhal. Age phale saile bi iman bhal. Side te saile bi iman bhal. Chuli thik bandhile bi bhal, nabandhi kena ene thakile bi bhal. Tai laga tat tu line te nohoi, ekta tu upor te ase. Hangshile hitoi bhal aru. Tupol ulai bhal. Na, bhal lagile enika hoi jai toh morom. Kham poki kena chai thakile bi morom. Football kheli kena dikhile bi morom. Church te ahi kena dikhile bi kot ase na, etu morom. Iman hajar thaki kena etu ke sabo. Aru suwali bi enika ase. Hoile bi na, ketia, "Will you marry me?" Apuni ami ke shadi hobo? Shadi hobo naki? No, nohobo, ketia bi nohobo. Ha? Enika koi dile tu, pohila bhal dikha tu sob biya, ulta. Sob biya. Positive tu sob negative. Etia tu tai khan laga ghor par kuribole bi mon nai. Tai khan laga khandan, tai khan laga nokphong laga bi hunibole mon nai. No? Satan tu enika chuku ronga ase ro. Etu salvation pa manu khan etu kore to. He doesn't have any better plan for you. Satan laga hath te eku bhal program nai de apni karne. Etu. Apni Isor laga kotha te bhitor te root naja karne apni ke iman dikdar di ase. You have not received the spirit of fear, to fear again and again. Bar bar bhoi kuri thakibo karne etu atma lua nai to. Moi kali bi koise to na. Hoile bi etu najana prai bishi mon to bhoi khai. Kenika hobo na? Kenika hobo na? Etu thake. Hoile bi na, salvation tu naharai de. Apni hath te ki ase etu nubuja karne. Because you don't recognize what you have. Satan ahi kena etu dikdar di ase. Thaki ase hoile bi nathaka nishina. Ekta buri tu morning te uthi kena sabji banabole tai tu chaku na, chotu chaku na, etu kotari bi koi Assamese la. Sabji rakhise, tai jai kena etu kotari tu loise, tai buhise. Tai laga theng aru tai laga pet majot te tai halise, chapai kena buhi ase. Etia pahurise tai. Etia tu tai laga mota ke bi ghumai ase. Naam para he mate. Tu chaku tu kot phelai diso? Kali rati use kurise, etia tu nai to. Hoile bi tai laga theng aru pet majot te chapai kena buhi ase. Aru bacha khan sob ke mate. Etia tu bia bia kotha bi ulai, tu chaku tu kot jaise? Aji morning tu nohobo, tai kha hoa na pok giri ase. Ha? Many people don't know what he or she has. Hitu najana prai Satan tu dikdar di ase to. Salvation paile bi assurance napa khan logot etu dikdar di de. Because why I tell you, I have come across this kind of experiences. Ami etu par kori kena naja hole to moi najanibo. Moi America etu kobole naparibo. Ami etu par kori kena ahise to. It is not by my power. It is by the power of the Holy Spirit. He made me understand this. This is a spiritual secret. Bishi manu etu level te thaki ase de. Revival time te khushi, salvation to etia ahe, etia he sorgot to uri kena jabole mon, ghor te bi jabole mon, yate para direct jabole mon, hoile bi ghor te jabo lage to. Nuribo to etia to ghor te jabo. Revival aji rati khotom hobo, kali para to aro apni ke mental disturb. Disturb. Aya, Reverend Among koi kena ahi kena Isor kotha koa time te to ami kintu olop to khushi ahiso. Hoile bi aji morning to Monday morning to sob jaiso. Ki hoiso? Na? Mon dukh pai to. Hoile bi na, I want to tell you something. Kiba koi dibole mon. You can lose your joy of salvation, but not salvation. Etu janibi de. Apni salvation tu naharabo. Hoile bi salvation laga khushi, etu tu harabo pare. Na? Etu duita alag ase no? Salvation haraise koile tu pohai nai. Pai kena tu naharai. Na? Haraise koile tu pai nai. Napa khan tu kineka harabo? Apni hath te nathaka tu kineka harabo? You will lose something which you have, but you cannot lose something which you don't have. Na, etu ase to. David pra eneka koise, "Restore unto me the joy of your salvation." Iman mitha. Iman mitha. "Restore unto me the joy of your salvation." Tai etu koa tu na, "Restore unto me your salvation" koa nai to. Apni laga salvation tu ami ke ghurai dibi koa nai to. Eneka koa hole tu haraise tai. Hara pra ami ke ghurai dibi koi ase na. Hole bi tai tu koa nai to. "Restore unto me the joy of salvation." Etu salvation laga khushi tu ami ke ghurai kena dibi. That means you can lose your joy of salvation, but not salvation. Etu Isor laga kotha. Bhitor te ki ase etu khabole janibo lage de. Atma laga secret bhitor te ki ase etu janibo lage de. Etu najanile tu mon dukh ase ro. Salvation paise. Sorgo te jabo. Hoile bi apni tu ekta mon dukh. Spiritual instability. Eko mon te mojbut nai. Bishi manu etu condition te thaki ase de. Moi imane kobo. 12 baji adha hoi jaise. Moi imane kobo. Baki tu aji rati kobo. Hoile bi na, ami aji ki koi ase na, ami laga kotha nohoi de. Isor laga kotha ase de. Unnecessarily don't worry. Salvation ekbar paise koi kena, apni laga life te ekbar tu, apni laga pap tu khiyama kurise, na, pap swikar kurise, aru swikar kurise, aru swikar kurise. Kandi, kandi kena swikar kurise. Aru apni laga mon te ketiaba Isor pra apni laga pap tu khiyama kuri dise bole, dise de bole, mon te assurance ekta ahai kena thaka hoile tu. Aru aji tu etu nathaka nishina thaka hoile tu, apni laga salvation tu hara nai. Hoile bi khushi tu haraise. Khushi haraise. Hoile na khushi hara aru kile iman mon dukh pabo na. Aru Isor laga kotha etu najana karne mon dukh ase. Aru Satan tu etu apni ke koi dibole mon nai. Nokobo to. Apni ki hoi kena dukh pai ase Satan para nokobo to. Tai eneka rakhibole mon to. Na? Etu ase de. Secret. The spiritual secret. Moikhan etu janibo lage. Etu janise koile, etia tu na, Isor laga mon janai nohoi, Satan laga activities bi janibo. Tai kote belai ki, berai ki kore, kote thake, ki nishina moikhan ke etu janibo pare no. Salvation paile bi assurance napaile tu etu ase de, mon dukh tu etu ase de. Dangor mon dukh. Yate thaka brothers and sisters, Christian chai na, siang nya nya na la. Apni tu mon dukh te ase naki? Apni na puja karne mon dukh te ase naki? Na, etia bi salvation napai na bohi ase. Decision lobi de. You should get right with God. Isor logot ki kuribo ase, thik kuri lobi. Baki aji rati kobo. God bless you.